Фыдӕлты зондыл фидарӕй чи хӕцы ӕмӕ фыдӕлтыккон зарӕгмӕ йӕ уарзт чи ӕвдисы, уый у вокалон къорд Уацамонгӕ. Абон Национ наукон библиотекӕйы залы къух бакӕнӕн нал уыд. Уацамонгӕйы сфӕлдыстадон изӕрмӕ саккаг кодтой сӕ аивадуарзджытӕ. Ӕмӕ та радон хатт концертӕй разыйӕ баззадысты. Курдиатджын ансамбль фестиваль «Мӕскуыйаг уалдзӕг» а-капеллӕйы архайгӕйӕ адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдта, райста фыццаг бынат. Ансамбль Уацамонгӕ ӕнӕзивӕгӕй архайы нӕ республикӕйы культурон царды. Сӕ репертуары сты хъайтартыл ӕмӕ хъӕлдзӕг зарджытӕ, куывдтытӕ ӕмӕ кадджытӕ. Фӕсивӕды минӕвӕрттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ размӕ сӕвӕрдтой нысан нӕ адӕмы фольклор парахат кӕнын, дунейы бӕстӕты цӕрджыты йӕ хъӕздыгдзинад ӕмӕ сусӕгдзинӕдтимӕ базонгӕ кӕнын. Ныртӕккӕ уацамонгӕйы архайджытӕм фидӕнмӕ ис ног проекттӕ. Къорд ис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы дӕлхай. Сӕ аивадон разамонӕг у филармонийы адӕмон инструментты оркестры аивадон разамонӕг ӕмӕ дирижер Ходы Олег. Ног сезонмӕ архайдзыстӕм ног, цӕттӕ кӕнӕм ног программӕ, стӕй нӕ фольклоры тематикӕ чи у, нӕ ирон зарджытӕ уыдон ног, ног цӕсгомӕй сӕ равдисдзыстӕм. Тынг ӕхсызгон мын у ахӕм концертмӕ цӕй тыххӕй ӕрбацыд, уый тыххӕй мӕ ирон адӕмы кад хӕссынц ацы ансамбль Уацамонӕг размӕ. Мӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, амӕй фӕстӕмӕ ахӕм хорздзинӕдтӕм куыд цӕуой Мӕскуытӕм нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнтӕм дӕр.